Bérénice, Seigneur demande à vous parler. Oh, Paulin, quoi? Déjà vous semblez reculer de vos nobles projets, Seigneur, qu'ils vous souviennent. Voici le temps. Eh bien, voyons-la. Qu'elle vienne. Ne vous offensez pas si mon zèle indiscret de votre solitude interrompt le secret. Tandis qu'autour de moi votre cour assemblée retentit des bienfaits dont vous semblez combler. Est-il juste, Seigneur, que seul en ce moment je demeure sans voix et sans ressentiment? Mais Seigneur, car je sais que cet amir sincère du secret de nos cœurs connaît tout le mystère, votre deuil est fini, rien n'arrête vos pas. Vous êtes seul, enfin, et ne me cherchez pas. J'entends que vous m'offrez un nouveau diadème, et ne puis cependant vous entendre vous-même. Hélas, plus de repos, Seigneur, et moins d'éclat. Votre amour ne peut-il paraître qu'au Sénat? Ah, Titus, car enfin l'amour fuit la contrainte de tous ces noms que suit le respect et la crainte. De quel souhait votre amour va-t-il s'importuner? N'a-t-il que des états qu'il puisse me donner? Depuis quand croyez-vous que ma grandeur me touche? Un soupir, un regard, un mot de votre bouche. Voilà l'ambition d'un cœur comme le mien. Voyez-moi plus souvent et ne me donnez rien. Tous vos moments sont-ils dévoués à l'empire? Ce cœur, après 8 jours, n'a-t-il rien à me dire? Qu'un mot va rassurer mes timides esprits? Mais parlez-vous de moi quand je vous ai surpris? Dans vos secrets discours étais-je intéressée, Seigneur? Étais-je au moins présente à la pensée? N'en doutez point, madame, et j'atteste les dieux que toujours Bérénice est présente à mes yeux. L'absence ni le temps, je vous le jure encore, ne vous peuvent ravir ce cœur qui vous adore. Et quoi? Vous me jurez une éternelle ardeur et vous me la jurez avec cette froideur. Pourquoi même du ciel attester la puissance? Faut-il par des serments vaincre ma défiance? Mon cœur ne prétend point, Seigneur, vous démentir, et je vous en croirai sur un simple soupir. Madame, eh bien, Seigneur, mais quoi sans me répondre, vous détournez les yeux et semblez vous confondre? Ne me referez-vous pas qu'un visage interdit? Toujours la mort d'un père occupe votre esprit? Rien ne peut-il charmer l'ennui qui vous dévore? Plutôt ciel que mon père, hélas, vécut encore, que je vivais heureux. Seigneur, tous ces requêts de vos piétés sont les justes effets, mais vos pleurs ont assez honoré sa mémoire. Vous devez d'autres soins à Rome, à votre gloire. De mon propre intérêt, je n'ose vous parler. Bérénice, autrefois, pouvait vous consoler. Avec plus de plaisir, vous m'avez écouté. De combien de malheurs pour vous persécuter, vous ai-je pour un mot sacrifié mes pleurs? Vous regrettez un père. Hélas, faible douleur. Et moi, ce souvenir me fait frémir encore. On voulait m'arracher de tout ce que j'adore. Moi dont vous connaissez le trouble et le tourment quand vous me quittez pour quelques moments. Moi qui mourrai le jour qu'on voulait m'interdire de vous. Madame, hélas, que me venez-vous dire? Quel temps choisissez-vous? Ah, de grâce, arrêtez. C'est trop pour un ingrat prodiguer vos bontés. Pour un ingrat, Seigneur, et le pouvez-vous être? Ainsi donc mes bontés vous fatiguent peut-être. Non, madame, jamais, puisqu'il faut vous parler. Mon cœur de plus de feu ne se sentit brûler, mais achevé. Hélas, parlez, Rome, l'Empire, eh bien, sortons, pour là je ne puis rien lui dire. Quoi? Me quitter si tôt et ne me dire rien?
Chère Phénice, hélas, quel funeste entretien. Qu'ai-je fait? Que veut-il? Que dit ce silence? Comme vous, je me perds d'autant plus que j'y pense. Mais ne s'offre-t-il rien à votre souvenir qui contre vous, madame, ait pu le prévenir? Voyons, examinez. Hélas, tu peux m'en croire, plus je veux du passé rappeler la mémoire. Du jour que je le vis jusqu'à ce triste jour, plus je vois qu'on peut me reprocher trop d'amour. Mais tu nous entendais, il ne faut rien me taire, parle. N'ai-je rien dit qui puisse se déplaire? Que sais-je? J'ai peut-être avec trop de chaleur abaissé ses présents, ou blessé sa douleur. N'est-ce point que de Rome il redoute la haine? Il craint peut-être, il craint d'épouser une reine. Hélas, s'il était vrai. Mais non, il a 100 fois rassuré mon cœur contre nos ordures lois. 100 fois. Oh, qui m'explique un silence si rude? Je ne respire pas dans cette incertitude. Moi, je vivrai, Phéniste, et je puis penser qu'il me néglige ou bien que j'ai pu l'offenser. Retournons sur ses pas. Mais quand je m'examine, je crois de ce désordre entrevoir l'origine, Phénice. Il aura su tout ce qui s'est passé. L'amour d'Antiochus l'a peut-être offensé. Il attend, m'a-t-on dit, le roi de Commagène. Ne cherchons point ailleurs le sujet de ma peine. Sans doute ce chagrin qui vient de m'alarmer n'est qu'un léger soupçon facile à désarmer. Je ne te vante point cette faible victoire, Titus. Ah, plutôt ciel, que sans blesser ta gloire un rival plus puissant voulut tenter ma foi, et puis mettre à mes pieds plus d'empire que toi. Que de sceptres sans nombre il put payer ma flamme, que ton amour n'eut rien à donner que ton âme. C'est alors, cher Titus, qu'aimé, victorieux, tu verrais de quel prix ton cœur est à mes yeux. Allons, Phénice, amour pourra le satisfaire. Rassurons-nous, mon cœur, je puis encore lui plaire. Je me comptais trop pour rendre malheureux. Si Titus est jaloux, Titus est amoureux.